Mavı fil. Müellif Leylâ Batırova. Menim adım Mavı fil. Boyunım büyük degil. Saba erte uyanam. Küneşçikke quvanam. Er kün topnen oynayım. Soñ biraz çapqalayım. Eger pek sıcaqlansam, özüm şadırvan yapam. Ğayet şeñlensem, qulduram. Ğamlı olsam, oturam. Soñra kene tüşünem, Ne yapayım men eken? Belki topqa mineyim? Belki yatıp yuqlayım? Yoq, azbarnı süpürecem, dostlarımnı bekleycem.